Tam bokhok jing sang khasa. Bwle bokhok dera khana. Ang ya mo mas ma khiganai. Tei tong mangla kha. Ole pira samsa. Ang se basoi. Dori kok de ang khina mungsuka. Tamo dire dire boi khina porke bongma habjak twi wngnai. Salsa mo leptin khali maya. Ang tongare bachi tikja. Kok suya kok le. O dakti nongo sidi bo. Ang yang khopor na kha. Pa pa waisa por santi ke ma khiya. Leptin khodi khoriya bojong simi. Khi borom borom borok ma habjak ma. Muisi borok sa abono khi bo le manai la. Pa phone se naijak kho. Abo lepta. Bapre norok ba khi bo no sukroi. Lepta se khodi ma khoriya. Lepta kaisa ma mang nijek khena mosong ma khiya sob somoi no. Mora rok bai lepta kaisa bagwi bejak sing su. Na phone. Aju kutura nangya basoi. O lepta ma am bawo se khori ma blasa. Sitra langmani ang khi gangane bo ma phai phai tiri ara khi ang khi bondo sukri amrok bai. Ba kai suka ang. Ani nong chaya, ang nong nang chai tongo. Aso kok khna re nangya. Amrok khiu sire, ang santi kre. Amrok gufru jare ye. Ang yak ma kang na sido. Tama aswk le tini khina thama golo golo wngnai tongkha sa. Ata sajra basi. Sida khi khoi ong sok kwrwi sida ongkhor saka ongkhor di. A basa bo tamo wngkha. Nwng kwrwi phuru ba ang waisa phuru wngkha khina thama ang ba haino kutugo ebe tongo salai se si batung khuna. Tamo sa tini kha basa ba bo. Sido tamo jana akar bai kha sido. O khe ma khlai nai. Dara le. Ale tin dong ko sitang babu tang ni mas ble bo tamo se kok lai se tong sido. Dara le atwi sing ya asa mo basi le tamo le asa ating khe ba. Obo basi ni songpri da dara si ble. Abon ta olokhi. Nwng bo letin khurcha le khurui na hama ka khurui na hasi di. A kaisa suka ang le mo hai klai humni ni gele gele. Khurun khurun. A letin khurcha le mo hai bre sompoti ko hai ke seklai o. Ab letin khurna ke rang puisa nang da. Haino khurman ba sakang kheno. Letin khungsa nung pek khaya no galai yo ang le wana sugo. Ang khurun khurun ang kha. Ei, tamo thoka. Salchuk no ya khudena. Tam dire salchuk jak. Ano phayung bai, dile ni khina borong borong ma walayo ang. Sela suka ta bole. Lep kok to khlai mi no phai no no. Lep tin khuri sadi. Lep tin khuri ang bolo phai khidi sadi ta khisi di no lep tin no. Khina thamra morong no harle lep tin no mas ma khiya ang kai. Niji ma poriskar khaijak nai khe niji ma khiya. Khuna khudi sadi. Ngi ang ang goro bisna kaisa ang ma thuya. Norok abo leptin khorsa ni bagwi tamo bo khi brum brum homni no wallai ha. Tamo homni wallai. Bui khe chana bagwi se wallaio. Nok khina bagwi se wallaio. Tamo aswk wallai nang ba? Thangwi hinwi di. Tamo jani bihik bwsai hunu hunu sama khna o nuka o. Anang sakana ta hamya. Leptin leptin phata khaini hinjak mani. O cherok tamo wngkha ha. Leptin khorsa sudu khuri khi mala yabo. Ei, tamo hunu hunu sala? Nok tamo bo khilai brum brum abo kok banglai ha? Nok tamo khilai brum brum abo nwk basi kok banglai? Nok leptin brum khorsa khurna hai malaya, pot khaya. Chwngno twi khogwi rinai, chwngno leptin sunai, nok bo thang thang khi khina sim sible, leptin bole sap khailaya. Leptin khurna halai de. Boro oro, hai khe leptin kaisa ni bagwi hai khe kok banglai banglai, khilai khilai, boro khe bukuni bukuni khilai, khi supungano. Chwngkhe sap khaina nangano. Leptin khurna halai de. Khna de, takla darang kok khna khna bwla. Bihino bihi basi tam hin sari taka dada kaham sudun se. Basi ni kok bai. Chwngno leptin, chwng kwnwi simi da leptin khitomo chwngno kwnwi kwnwi khiu hinwi sai tong. Borok hai khiya to ba. Ang atro khe malai nang khurna khurna hin simi ta tong sidi khurno khursi di. Ang le omdoro no khnai manjak li ya kaijak kha. Oh, dara a leptin nang khuruk ba. Ang ba khuk lama sebelah sa ang ba. Aro chwng simi de khi. Ano rok khiya di ba aro. Bo mang bo joto amal. A leptin khorsa na phone da amal khainai tongo ta khe bo. Ba, ba. Ha kusu sengla ne hani sak nang le bo bo. Obo joto baba ni sompor chama. Ani saichung ni ya baba ni sompor ani bo tongo aro ba. Sida bo mang bo joto jaga no. Joto na nang jao. Tugiri na to ba he tugiri da de. Aw, aw, daun. teng khana bwla sami se chong ang bo banta. Bera na ba. Hai, na tang khlai jara kwrwi kwnwi. Leptin khur tongma nukya de. Norok jaga da baklai khe ba, oro leptin khursa khursa wng tong. O ba mwkhwtwng kaisa bwle, norok ba mwkhwtwng kaisa jaga rigla kha bwle. Basi tam nai, norok tam nai. Ha? Aro khika hamo khasi go, tak oro, leptin khur din sai khuna nai khe norok khasi go, hwnkhe chwng boro khina sa. Tam jekhini ma khina se kebeng kebeng kha sido, bwrwi bo aswk. Ang basi basi nai di. Thana khe thani. Hai hini ba, norok so swngkha ba, leptin khuna hwnwi. Ha, obo ang mwkhwtwng kaisa jaga se bwle. Nini darang so swngkha ba norok. Ari se baklai kho, biyang twi bwswk kwlai. Hai khe tongari sai mano kho nogo thangwi. Tamo aswk abo per per wngkha hino, chwngkhe tei bo jai khichina hino leptin khikhe bo leptin khachik jago hwnkhe oro tak leptin kwtal khuma sodon je khachik jago hwnkhe bwrwi bo tamo aswk per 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 jokhon marang sukha bwlamo bwrwi bo olok khi. Norok nogo da khi boro khi ang siya. Ani jaga ta khodi leptin. Bolong khidi bolongo. Mo tamo aswk lai khe bolong rogo chwngno khidi hinwi chwngkhe tang bolong khina hino mo ba norok kwnwi ni bwta bwkhe ni ba jaga se wngkha na bwlasa. Wow. Ha? Oro bini kon so adhikar kwrwi sanani. Hwnkhe bo khe tamo aswk per per wngkha mo joto si bo monokno nai tongkha na nai di. Tamo swlai kha siro ba swi ba per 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 e ama salaini dara bai no. Dara bai bo salai wngliya, dara bo basing kok khwnai thangkha. Khwna thung. Thangsa salai gana ang. Hai, o sob khi kasa. Mole, o pot khaini palang jak khona ta. Bahai kor khi kelang ma ang tas kri chera ya bo. Oi, ni ya phai gela. Ya phai gela, sob khi kelang khona phai gela nokhla wo. O phai gela ma khre ta bo ler khao. Tamo biko tamo sabo borok khi. Ni ko nahari. Bhai, ang tas kri nokhla bahai ke burung sa khiri ba. Ha? Mo pot khaya no. Ei, pot khaya no phai ongkho bire. Ya nokhla phai gare. Takros nokhla nai la. Oro bahai ake nokhla wa basa ke khiri kha baba ha. Manam saban nai la. Hai, hai re. Tamo golok golok tamo, ha? Tamo phunga jiri jiri golok golok. Nwng bahai antas kri nokhla khiri sa ha? Ha? Ni sak kitsa ban akol gyan kri da. Mai chaman gyan kri da nwng bahai nokhla khira kahino. Ha? Bahai ke khi kok kha? Nokhla rogo bahai ke khi kok kha? Gyan se gari bo mai chamani pot khaile pot khain pot khaya. Tam khiya tongna ba? A letin khi kangke bo hinjago, a letin khuna bo hinjago. Ha? Reng joto na amalung tong sibile. Ha? Ab chwng boro khijana bagan ni bokhor sakra khinani. Hingke khiri khadani tika tola wa. Thik chwng kha nwng aro khimani. Aro khiman chu tika tola jat dogolam khika si thik khamu. Nokni nok kan ka thik thik na jat. No nok tamo ma ba ake babu be male da tamo mo nin kisa phano ro adhikar kri khada. Baba ni sompor sibile. Khadar ani bo bak tongmani ani bak. Ta pot khai rok hinji ring sibo ta khe bante. O. Dan ani ke mung gri kha. Ha? Tam ang khe baba ni bwsai agi bang kha. Ha? Nwng dor nini jari sai tong, ha? Nwng khiro rok phaikha. Khirok di. Tabukni bisi khirok di. Nwng oro khina manja, ha? Ang se gri kisa mai chama gyan se gri kisa bong ne pot khaya le pot khaya no. O bihik o bihik. Mai ko Bahai ke ang tas kiro hai ke khiba. Mai chama gyan kre. Sai tong, bwsa khimani ang nuk tong hai de mwnwi ta to. Tang bwsa goro khibo khiya nang nai ring da. Sini sini khai bai. Oi, thani thani khirok ri di. O jang jari rok bai muni ke keche keche tongwi chwng la thani. Oro bahai khibi nai la. Ang tas kri cherai. Borong janda bro. No, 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 no. Bai ka harap sana. Hey, nukha da. Bahai khe habla bla rogwi tong ha, hai khe ba nokhla ha kuthung thanai khe bole, tamo kuthung saya sadi ba. Nwng khe tamo bo khi rok khe rok kha bo, ha blap blap tan ba, khi simi kang jak khe rok tlang maya diba? Khi rok khe ba haba kang nai bole. Ye ya bro bai tlang thani nogo. Bo bising ga hai se. Ang to script bo bahai khe bo, bo ba sini khi sita. Ron non tini. Oi. Mon nang se bahai khe ang to script bo ni khi sil kang thang ba. Gyan kwrwi cherai. Ma sogine tanga bo ma thuka. Akol, akol, bahai ma tongjak kha ta bo mwkhang khi siljak mani, bukhugo khi dari khe sing khamung, ang khe thik chwngjak kha. Cherai bai, sal brum brum, walaina selai kable, kutuklaina selai kable. Nokha rogo khijagwi, abo teng lai sibo haida. Mo. Buphuru khe yak kakna khasi rw bai. Tang da yak kakna muchung ja, tang da si. Dati ami tise suna ko sui pai di. Jan jini bak bijis tong tong thong. Abon chanai. Janja bak bonto bagwi. Nilar khe tongna sasiwo. Wala jara sela ka dili dili. Wngya, wngya, mo se aro wngya. Abo kha siglak. Mo se kha sina ya. Norok bang saka bole, omorok bai thanda tong magala. Omorok thanda tongnai borok ya. Dili dili wala sela ka. Au, amin tisai khe tisai. Bagwi rima sao jai, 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 bondok malai tongsino. Beko, nokpharok biyang thabai ko. Beko, phaide. Jaga sunai hinmani. O, nwng sok paikha? Iko obono bakjaknai iko bo, yang twi bagwi rwnai. Romdi. Sui dakti tei kaisa jaga thana nango ang. Do, abo do, do. Kam pai riwi nai. Do, ko him. Wngkha da? Tei se twlang nai na? Tei kisa thangdi, tei kisa thangdi. Yang, ading no? Wngkha, wngkha. Do, do, do. Wngkha, orono bathak de, orono, orono. Do, do, do. Soja dangkha? Wngkha, wngkha, wngkha. Ha? Abo tamo swngya kui nwng amo, abo jaga bak tongkha dara? Ha? Ha, tam sayu sayu jaga ta pangman ba. Ha. Hey, dara. Tamo? Jaga phano se ang nono swngsinani, ha? Ang je rimani se nwng mannai. Oro nwng ta nangjak di. Ang rikhe se nwng mannai bile, ha? Ang sui rimani abono soi hini bono uansuk di. Ei, ang test lang de. Ang yakho. O jara ang khe babani bwsai diba? Hai. Abo tamo bisi bisi nai tongkha nwng khai. Norok khe tamo abo saichung saichung abo rombo suwung tongkha ba, nwng phang bai romwi phan le nasik lai nwng baklai man le. Chwng to saima mle. Nwng amin chima chwng saima mle nwng bo. Khaidi mwnai jaga sulai nani hinbo saima mle. Nwng mo saya kalai suka dara. Tamo? Norok tamo oro per per sa? Norok oro tamo nangjak hino? Ha? Norok oro sanani odhikar kwrwi ble? Norok bo hamjak si ble hamjak? Norok oro kunu odhikar kwrwi nok ta sadi. Chwng takhuk ni jesa mang tongano. Nwng khe kusur moto kusu tongde. Ang okra ang pakri khe nwng abo se mannai. Nwng ta boro sai tong. Ta sadi. Oi, oro nwng khe sabo sabo jaga susa susa. Ha nwng boro ni oro no, ha? Ha nwng da ami. Oro takhuk ni chwng oro bolom nwng boro sopai soro. Ha nwng sabo, ha? Amin bo phislok sulok. Ang to kuno dos kwrwi ble, oro norok takhuknwi ni bejal. Abo to ang saimaya, ang to sorkari ni borok, ano nukha hwnkhe ang phaikha, norok ni bejal to ang saimaya. Ang okor saisa phano kok saya kheno le, nwng borok ni buini solo phai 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 tong lachiya khaiwi. Khangsa phungnai la lachima se kwrwi gwja. Tamo oro ano khe per per se sai tong lachiya biya hai re hine. Nwng bo bahamjwk, ang bo bahamjwk, buini nokni nwng bo hamjwk phai, ang bo hamjwk phaio. Tamo ani khe sana no odhikar kwrwi da. Ani bwsani bak ang bo mana muchungna bwla. Oi, bangna khe bagwi ri paila sidi, kom phan manthok, bang phan manthok, ang khaijak suka ang le. Oi, aman babu, romdi, romdi, romdi. Do baklai, romdi. Biko biyang twi kom khna bla? Ko ayang tei, ayang tei, kwchar tei, kwchar tei. Wngkha, wngkha, wngkha. Dara no mo yango hapjak iko tai kisa ayang tlang di. Yang habo ayang tlang di. Mo tam koi tong habo ayang tai kisa. Yang ko. Aha. Nor kata masuk pete pete wngkha ba? Ha? Yang twi thanai, yang twi thanai abo sinai si. Ei, amin yang nai gra tam khai manai. O, leptin kwchar twi se kwlai bwle. Abo bagwi nahar lai sidi ta, hinkhe. Sumani mote hinkhe to leptin kwchar twi se kwlaio. Abo norok biyang nahar nai, biyang nahar ya, norok no decide khai lai sidi. Ko amtwi kwlaio. Leptin kwchar twi kwlaio. Hinkhe chwng tak borok khilaina sa. Hinkhe leptin tak ya sak, salnwi saltham bolong phang khilaina. Kobordar nwng khidi bolong ang khi ang oro khina, khaksa oro khina ang. Tak bai khe khilaina ba? Khaksa khina. Thik tongo, tabuk le jono khaksa bwle tabuk. Amo tabuk ani bo bak tongo oro tabuk. Agi nai hinna nangla norok. Bera siri na hasi de kwchar twi. Mwkhang mung se naina muchung liya. Nwng no bisi kok bango. Ang le khinani bagwi wanaya, ang le bolongo phano khi mano. Dai tongma thangwi haino khi wano. Khidi nwng. Nwng kok ta bangdi. Koyek din sikla. Ang balti khi wan ta nwng rok ta aphuru.